Te kore hango fua mahata. Mea makalanga hiva. Whakamole atu. Koe whakamuna aku whahe aku koeni. Koutou mei mua I mua. I heksia mo ilo. I apko mali la. En aku nofo pe hoku tupanga. He kere kere ko mahala vale a. Whai ai hoksio. Moi mamata tonu. Ki he mea ko ia ko hiki whaho. Pako ia ai ka inga. Na ngari ku whakalolo. Ka te uto mei mua. Ai whatunga motua. O eku ilo. Ka hiki aki. Ai toko taha. O kutoa taha. O ulu te fua he family he fa. Ai hoa whanga Tominiko Kofiki Hefa. Ke mea mai neua masiwa. Kala. Ai tau mua a koni. Ma lupe ko tofa ku kole wha mole mole ho mau tua whewhine. Mo ilo pe. O fua masia la. Ko ia. Taki mai e ma lupe ko tofa mui mai ai at vai o mata. Savelia ta pantolo mo whana. Mo ngahi hoa. Taki mai a ana hefa. Lấy đi chứ cái tao mình rồi ai cái tao có mai hình hoa hồ mẹ ấy Pagkakakala ana hefa. Ihe kakala hingoa. Ko sa kamata mo ana. O mai mo ano kakala. Mehe kakala ate aroa. Ke tau meri mo tau fia ki ai. Ko ai kainga. Ko talakia. Ihe ku mamata. Ihe hiki fahu. O kufua fai hono ki hiki hono lai vae. Aki hame a oku molu geni. Whai ai ha malu Otara e ah koeni. Ko ai oku ngari whakaloa e whakamuna a whai. Ki e mehe ki tanga koeni. Ko he taha ha whewhine. O whala. Nene whetuku kotoa hono whangatonga ane. Mali moi whanga i Amerika fo. Mo whakapa ko toa ka ana aki ai. Hip hippie! Hip hippie! Hip hippie! E hua atu ai hiva koe ni. Ko ha hiva pe na e wha ue heo nau tuonga ane ko wha one hefa. Ke awe aki ai ofa.
Eki, mai whanau, mai whangamakapuna, mai ngahi hoa, mai whanau. Ana, I kai puri peunga, I masiwa, kai ka kapa, ai ofa a Tominiko ke hao. Ke mo whemata aki, he kai ilo ko hai ia ki moua moau e fua mo. Koia, te tau hiwa ko toa pe, ka pau aku, mau ha taha e si waka koukoi heni, ke hua mai ai lau I miliona, ke tau hiwa ai. Lau I ana lalo moina olunga, tuhu kotoa, tuhu ki olunga, koino fo anga kia ki tawa hokoi, ai amana ke whakahai ai anga hala. Whai ko lea mo e tau tapa, tau ho whaki I tau ho whekina. Malo. Ole ko tapa, o hake a ana ko hono sea, kai whakanofo atu, e tau te pile. Taki ki loto. Kokole atu heni, e ki pe, makalanga hiwa. Ka kene amai mua ki mua. Te omi, ai hai tu funga, he ko ana, ko e moko puna ia. Oi, familia e ki hange ko lau kai te lau. Taki mai maulupe ko tofa mo. Tominiko Hefa. O mai a papa, whanki moko puna koe ni. Mo o fua mai a papa. Libe ya ki ya. Shake your head, shake your
Shake your body, shake your body, shake your body to the Lord. Mole ka kuhenya talahiba? Talahiba kupo. Ya mai ke mua. O mai ai o whaanga o Kofiki. O kuna whamau pe o muna mo tala noa. Kia lo mano halanga. Ia upe he e whakamuna a honi. Ko mea pe o kutala mai e hoko aka te au pe o kukongi pe o kulele. Te whaia e au. Mea mai losa. Mea mai losa. Kokore atu eni ka malu pe kotofa. Ke taki mai hopule. Homo ngawe, e hoko whare ngawe ia koe whare ngawe pe a hefa. Taki mai ai pule whare ngawe koe ni ki mua te ta whakto he ma. Koea, kokore ai, ka malu pe kotofa, ki hawhai a lea tari mauloloa na uha. Ka tau hoko atu, i tai mea lea tari whakamongo puna. Atu vai umata mo Terry, whakakakala a Kofiki mo makalanga hiva e he kakala hingoa. Ko me ai na tala atu loma ke tui ka hoa o Kofiki ka ke tui, eh? Me ahi po ki lalo kotoa, ka tau whakakakala, ki mua, ka tau hoko atu. Whakamongo puna. Se ke sio whaita, na tala atu tamate he o ome mea whaita. Ko hake mo mere, whakakakala kotoa mai e a whamua, hoko mai kakai, pato whaita urea tātai. Whakakala ke mau, wakai na kakaua maha moko puna. Whakakala mai hau ki muani ka mata mea, to mai pini e taha ki olungani ki he siasi a ofa. Ngawe atu, whakakahoa hifo hena e tau po ou, pia mo nau whae, lingi, hena, kafa, mere. Kau karea pe au a te whanongu mai ho. Whakakahoa e mo whae a Kofiki mo e tau po ou. Hau koe mere. Aruki mua. Tō pe ki vai tau disco pe he vai. Yes. Ia, whao no kovi ke tau moko. E ana e. Tō mai tōla puha e taha hau Kofiki o whakahoa. Ai pia mea ke tau kata. Wawe tai mi. Koe kaho ai a nusi pala taha. Nusi a me kolo kakala. Malo. Lolo lahi a tia piti kono a. Alu koe. O ua mai o alu ki he moe. Koe o siia. Ai to taha pa to ua. Ai ke koto mea ko whakaho. Oi au e. Ska foi tu. Ai mo ke hunu mai ke tia ku asi. Asi. Ia. Pa fo ofa e ngang ka ho alo le. Ya, it's lady. Koi na to, whakahoa e kasi kakai. Te whakita whaaki.
Malo eta, malo hiba. Nah, apa hiba? Oh iya be ya Tau hiba be mo tau fiesta ya sioba. Pe aho e mia o sioba. O mai ki nei vai ai ai ke tau tui ke ke ia. E Kofiki. Te ga me ko ko o mai pe ki vai ki tau whaka mo. Come here. Oh yeah, me a big one. Oh yeah. Kamalo atu ki he ahoni te mahalo ko toha tau tapua ki he ki uha ko to mai. Ki mua ku pae ta kamalo ko wata pu e peni ki he me ki tanga o Kofiki. Ana wata pu atu ki he tangata o e aho Kofiki Hefa. Watu ai na whamalo loto honga mi he whanau. Ko mou tuku taimi. Mo whamore ko mou taimi ke mo mai. Ke whakakatato e. Mo whakamuna o whai ki mau tangata e ki. Tominiko Kofiki Hefa. Watu, tala mo. Off life. Kala no ange pege whanau. Foundation, te ki mātou ke maua mai. O mau i New Zealand. Nenga hau o he i New Zealand. Lefa sintonga 1982. Taki hau o kungi ha tau mo i New Zealand. Tēnā ke lava o konga a whenga tau kotoa. Ai Don Reid nai hoko e. Hei wani. O hola holo i uta. Lava o mau o pepa ke nofa New Zealand. Ko iai e Kofiki Hefa, taki ia urea e ma. Ka ho o Tō Foundation e mau si lava o mo iai i he kouruani. Ko iai kakaha ku toi lea loa. Nā toi tō maha uha. Ka koe whakamālo atu pē ki he tokotako toa pē. Kai ki ngailo a tau wholau mai mi Amerika, Tisiola, Kapa, Alai Moana, Hefa, pē wholau mai mi Tonga. Tolo ya. Tere. Wholau mai mi tini. Wholau mai mi Aseleria. Atu. Loto honga moi. Homo fai. Whatongia. Te whakakasto. Te tau whatongia. Te moi. Kofiki Hefa. Mau. Opala. Te ko. We try our best. That's love. Whakamalo. Hoka te tau. Hoka la mako kore heni kia timu mo ne kaula tu. Kamata mai ki mo e taulu. Hifia e loto e aho goi ni. Malo. Profeta here you let us know what hallelujah. Profeta here happy birthday Kofiki Hefa. Hallelujah. Matapuak make ke faho e agoni. Hallelujah. Kai que tu falou a afconi. Kofiki com alu be afconi be o alo kumi o mau sai secau. Hallelujah.
ke hau ki heni e fiaf ko ni o tau poki neu na sta poki ho aho ya pule lulu tala mai he fola o te tau fo he lotu mau pe haleluya tau lotu he ko tu pe tau lotu ki ai fa ta ke ki ko fa fe kau he fiaf ko ni ke hau pe tu he fiaf ko ni ha ki ta po ke fiaf ko ni a Kofiki Hefa fiaf ko ni mo fu tau lahi fa ke o tu ke ne mo ui o spo ya tau lotu pe fiaf ko ni malo sisu haleluya. Lelea Silva. Pepe tau ki paspasi mai ki he fia fini. Haleluya. Ko tau I he ni ko katoanga. Whawhe tai ki he iki. Amen. Pero tau ke fia toko taha ko toa pe he fia fini. Ko fu tau lahi whakakoloa ki he iki e moi e tamai o iki. I he fia fi ko ni ki mui o pe ki mua pau toki. Whakakato whatongia aho koe ni. Ko whaamu pe ke usi whakahatu pe ki mautolu he fia fini. Ki mua patau toki hoko atu he fia fi ko ni ka ki mui a. Whampe ke whaapapala hen ka makalaka hiva, pe ke whahu o Kofiki he fiafini, whamore atu na te hala loto api mai kita I he loto whareni, ka kumau hau pe he fiafiko niko mui wholau mai pe, ia whaife kau haa timu he fiafini. Ka hange pe ko lau e whola he fiafiko ni, ko tau au ke pure anga o tau kai ke o ia he siasi, whawhetai ki he iki. Kai ke o ia he whamiri, tala mai koe hae siasi tau kau ki ai, o tau taha pe he iki ko sisu kalaisi. Whawhetai lahi ki e iki e whiawhini, ko whaamu pe ki mua pau hoko ke wholofola, whewhe ke anga lelei anga whakau mea. Whawhetai ki e iki. Whawhetai ki e iki. Kone peke olewa peke ki osi peho no whaima e whatongia tau ke he whiawhi koni. Pea tau toki hoko atu he whiawhini. Whawhetai ki he iki. Whawhetai. Ko kone peke kau hiva, nau hiva mai peki hiva koni. Te uhiki o kure o atu e whakamalo he whiawhini. Whakakato mai ake whatongia koni o ki nau tolu koni o whakakato mai whatongia koni. Ki mu aia pa tau toki hoko atu he whiawhini. Na hiva mai peki same koni te uhiki o kure o whai atu ai whakamalo he whiawhini. Whawhetai ki he iki.
Alue kumanatu. Haleluya. Veke tau hanga ki hei ke lotu whakatapui e tau kātoanga he whiawhiko ni tamai mau whawhetai mau whamalo ke te ko. Mau nunu mai ke loto ngā koe vete ia me te whito ho mau loto. Koe tui koe ngahi tui, koe eiki koe ngahi eiki. Arifa koe mai o meka koe kamataanga mo ngā taanga mea kotoa pē. Mau hau eiki pe mau alolo ho pangai e kini e tamai. O mau sio mata ki e lahi mo e mafi. Ho hua wha pe whialau pē. Ko tua o niu, ko tua whakalewelewa e a Fiona. Mau hau eike e whiawhiko ni o whakatapui atu. Ai kātoanga o e whiawhiko ni e tamai. I longa ha mea te mau fau atua, i e wholofola, i e hiva, i e whakawhetai. Mau fia pe eiki ke mau whaki kotoa tuia, ke whakalanglangia ki ho hua wha. I oiki ko mau kātoi mai he whiawhiko ni, ko mau fia ko ngā ko whai mea lahi, mo whai mea ola, mo whakamoui ka whakawha e a Fiona. O ke whai ke moia Tominiko Hefa he whiawhini. O mau whakataha mai koe kāinga, ka koe whamiri ki mau dolo e a Fiona e tamai. Mau whakatapui atu eiki, i e whiawhiko ni, ha mea pe te mau fau atu ai. O kai ke mau loto, i ke mau kaihaasi. Ai ngeia mo nau mo kloria e a Fiona. Whakafoki kotoa tu pe ia, ke whakateunga ke a Fiona tau ke mau tiki mau tolu. Ia kalais kolo mau whakamo ui. Amen. Tau te paspasi mai ki he eiki e whiawhini. O ilo peu ki lolo e tau mau, e tau kātoa ngā he whiawhini. Tako whaamu pe ki mua pau vahe noa ki wholofola he whiawhiko ni. Wheweke hanga ke toko taha ta whakita lange kei, ke foi whakafo ofa pito he eiki ko sisu kalaisi. Whawhetai ki he eiki. Halleluja. Whawhetai ki he eiki, eh? O whaamu pe, tau lau pe ke tolu. Lau pe ke tolu tau kaina kātoa. Happy birthday, Tominiko. Ua tolu. Happy birthday, Tominiko. Ua tolu. Happy birthday, Tominiko. Whawhetai ki he eiki he whiawhini. Ko whamu pe wheweke ki tuange si ho sea he whiawhini. Wheweke mo ki lava ke ane ki olunga he whiawhiko ni. Whawhetai ki he eiki. Tau ki kātoanga he lotolotonga e o tua. Amen. Tala mai ka whaitu ke lau maari e o tua ke ha. Fia mo taua taina. Tau mo ki tau ke tau alunga pa tau me. Parau sia he tamai o eiki ene tau fitu noa. Kai koha mea sisi ia. Tau fia mau e ke tau hau ki he ni. O kai ko fia he nai kalapu. O kai ko fia he kona kalamai. Ko fia he whaitu ke lotonga. Mo lau maari e o tua ke tau katoa mai. Ke tau pasi ka tau hiwa ko tau whakatai ke o tua.
Ie fia fini. Ko kona ka be kau hiva e fia fini. Te lau tāmanga I hiva fia ke tau kātoanga I he fia fikoni. Tau fia pa tau taualunga he fia fikoni. Ko ngā koe ofa e o tua whai mā te Tominiko Hefa he fia fikoni. Pa mau salute pa mau whapa I ki he o tua. I he fia fikoni. Kona be kau hiva. Tāma hiva fia. I roi aho au ha ke tau fia pe. Whapetai ki he ki. Amen. Kaka teka whariki ai he. Ai kāpu whapetai ki he ki he. Ka teka whariki o ai he lo tolotonga e ki. Ke tau ilo ai a lahi moi mafi e o tua. He ko pehe nā moi ku pehe ni koe o whae o tua. Whapetai ki he ki. Kai koe whai whekau, kai koe siasi. O kai koe katoanga lo tau taha lo tūtala mai. Ko si sune puke tau mana wa. Pea koe au koe ke tau fitu noa. Koe hapau ke fia mau ke au ke tau fitu noa. Fia he lo tolotonga e ki. Ka hanga e ki o tāpua ki koe mo whamiri he fia fikoni. Kore kau hiwa tataki magi tau tolo hiwa fia. I he fia fikoni whapetai ki he. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed.
Shake your body to the Lord. Shake your feet. Shake your feet. Shake your feet to the Lord. Shake your feet. Shake your feet. Shake your feet to the Lord. Shake your feet. Shake your feet. Shake your feet. Shake your feet to the Lord. Shake your hands. Shake your hands. Shake your hands to the Lord. Shake your hands. Shake your hands. Shake your hands to the Lord. Shake your hands. Shake your hands. Shake your hands. Shake your hands to the Lord. Shake your body. Shake your body. Shake your body to the Lord. Shake your body. Shake your body. Shake your body to the Lord. Shake your body. Shake your body. Shake your body. Shake your body to the Lord. Shake your hands. Shake your hands. Shake your hands to the Lord. Shake your hands. Shake your hands. Shake your hands to the Lord. Shake your hands. Shake your hands. Shake your hands. Shake your Amen. Sabu be fenga Maria koni. Hega ke te falolo he fia fini ko ngako tau taimi. Amen. Lolo tonga pe o ke ma fana ko fape ke o mai ki folo fola koni. Ke falo tola hi aki ya tangata pestei he aho koni. Brother Tominiko Hefa. Pege fahu pega magalanga hiva. Poki motor ko to bo ai papai. E panga ye kini he fia fini. Kaya kolo alele ia te mau mai. Fofofonai mai a fefeka ha timu. Botoenga si he fia fini. Maki matai kolo pe mau he aho koni. Ka mawai maho pe o kaunga hiva fafeta. O tau lunga pe mo me helo tolo tonga e o tua. Ke langlangi ia pe o tua. O fambe ke o me ki folofola koni ko folo tolahi ke o mo ui. Fut maka mai le taula. Ai ofa e o tua mo ne kele si ki o mo ui. O kau katoa ngai he fia koni. Fambe ke fa papalahi e ni ke si. Tunga famili ko tope ulumo tua. Peke o mo famili fua to os. Hane pe ne mena kulabe ki ai. Fra mole mole tu pe o pau kute. Takatu mai he loto fareni. Ka o silava mai peke fa kato fatongia. O lava mai honi na o sikola ne peke hatimu. Ke fai pegono tapo aki e tama yo eiki. Na kune frarea mai pe ne fra hovarea ui mui e ke toki tu mai pe. O whakakata wholofola. Kolotu e to whakakato e he whaiwhekau. Ka ko tu pe hea honi ke whakato pe haki wholofola. Ke tapo aki ki homo ui kau mai tokana kotoa. O kaina tau alolo he pangai eiki. Ka ki wholofola ko whange o mai. Toia me tohi koia same hiwa noa. Veso hongo fulu. Same hiwa noa veso hongo fulu ai o peo no frarea. Ko ngahi aho ho mau. Ko ngahi aho ho mau tau. Ko ngahi aho ho mau. Tau ko fitu ngo fulu. Pea ka pau e hoko i o maalohi ke walu ngo fulu. Pea ko hono maalohi ko ngā ue mai mamahi. Ke o tu usi wawe ia. Pea kumpuna atu ia. Whawhetai ki eki. Ko ngahi aho ho mau. Ko tau e fitu ngo fulu. Whawhetai ki eki. Pea ka pau ku maalohi o iwi. Te tau mau mai walu ngo fulu. Ko nofo he aho ko ni pau state e wholofola. Pea ko whehui ane talane ke o tua. Kofiki he aho ko ni.
Ko hau na fili ai he o tua. E tau e fitongo fulu. Kai ke ne fili ni manoa ko hafe ia e te au. Kai ke ne fili whango fulu ko fika ia. O kulahi e ne ase folofola. Kai fili pe he o tua ia tau fitunoa. Pe ko tau fitunoa tala mai e folofola ko fika mahuinga o pito ia. I he ao e o tua. Pe tala mai lama he folofola ke te tau tolo. Ko fuka fua ko o tua ki e tangaka. Moki mo tolo mo whanongo mai e fiafi koni. Ko fuka amu he o tua ke tau au o tau fitungo fulu ko finangalo ia e o tua. Pe ko hau hinga na fili e o tua tau fitungo fulu. Ko fika fitu, ko fika ia hau, ko fika ia e o tua. Ko fika noa, ko fika o keke hano kamataanga, ko fika o keke lahi o no tala noa, o keke hano au na ia. Kakoeni e Tominiko. Kalamai e folofola. E toki hao ho mo i e tau fitunoa. Fie mau ke tānaki a Tominiko mo sisu I kulo hao. Whawheta iki he eiki. Ko whapeke o mai ko whakaloto lahi ke te tau tolo. Te tau mau e nahi mea mamani koni kama malo hima tunga no kotope pe ikulu hao tala mai Tominiko tānaki mo sisu kalaisi ikulu ia ka fitunga fulu ia lau he ao e o tua pe tau mo ki tau tolo ki tau whawhetai pe tau whamalo ai he fiafi koni ko whampe ko whaloto lahi ke toko taha kotope he fiafi koni ko tau kātonga he aho ngoni hanga pe koe rea koia tangaka koia me tahi kāreri koe e kipe ko au mai ki he aho ni Tominiko koe e kipe kai ke makatunga ha whei lau nā moe whei lau ia o whao kai koia ia nā moe whakai e whanau kai koia moe whakamopuna kai tala mai ko kalaisi koia ia na ne malu I koe na ne tofa ho hala na ne whakamalu ho mo ui tau noa o au mai ko tau fitu noa o ku tau sio ai ki e mafi moe lahi e o tua na ne puke mai ko au mai ki he ahona ko o tua le rei tau hiki ai. Ka hamea ke tau whahonga e ke ofa ko ia. Ko tau hanga ke pe talangi. Sisu maloho o whaia te au. O hau si ai e aho ko. Ko mau mai mo ia he aho ko ni. Ke whakawhia whia e ko ahoan ko lawe whewhe kaungo. Leongo nes whakakato. No tāpua. Mo kau takilotu ko toa pe. Ke mau popo pa mau support. Lif hake o mo ui he aho koni, pe hiki hake koe. Ke langi ia o tua, I he tau koni ke au mai ki ai. Whamaro ki a ofa, whamaro ke whanau mo whakamopuna. I he whei lau ko tō pe aho koni, langi ia pe eiki ko sisu kalaisi. Whawhetai, tō e ki hua ko talane ki he o tua. O tua, pau ko whina ngalo ke whakao mau kātoa ngā he aho koni, pa ke ta ofi e uha. Pa ko taimi kona toa e uha, kala mai he o tua au te ke tokanko ke uha, heke ke alu. Nau kei loka pena o toru ene o kai me au whika ua, whakawhetai ke o tua. I aho koni, kau whie mau e ke roki mua mai wholofola e o tua. Kene tāpua ki iki tau toru he aho koni. Pea ko ia tau whie he whiafi koni, o whatu ki he whahu, o whatu ke makalanga hiva, o whatu ke toko taha ko toa pe. Ko mātoa ki whakawai mo oni e lalo ni mafi e o tua. Tau salute ko toa pe ki he o tua he aho koni. Kone tau hi hao ho mo ui, whaosi pe Tominiko. Tominiko tānaki mo sisu kalaisi, I kolo hao ho tau whitu mo fulu.
ia hako ni ke lang ia peo tua tuang itu na kai mi ke fai fe kau he fe fini malo haleluya kita lotu tamai mo fafta mo fa malo ke afion ha hako ni tamai mo hen fata fe hako ni tamai mo fa hu fe hako ni eki mo hen fe hako ni tamai mo matapu le fe hako ni family eki Egi mau heni mo kina tolu ko kai mahawinga fa ko ni na lava mai fanga toko ua Tominiko Hefa me Amerika fa ko ni mai ko lava mai fa ko ni na Sofia pe na witness ya ko ni ai hoko sia fa ko ni ta fit mo fulu ko ta o ya ta pu aki e mo i fa ko ni Tominiko Hefa egi ko mau lo tu ya fa ko ni mai kai e mau kai ki fai toka fa ko ni ai toko la he ta u ya ko ya kau kakek tuku fai na mai e beh fai ni ka tamai o eiki ka mau lo tu ia mau toi lo tu ki tau e fitu ma fulu ma ke e mo i tamai o eiki kai ke a me ta malama me a fiona e a ko ni eiki ka patina ma fa na ma fo la ko ngata ngai e beh ko ni be ka kato e fika hawa ko fitu ma fulu e a ko ni ta bo ki ne mo ia Tominiko Hefa ko ni Kaya ako ni na may pepuli si mo ita ko ni ay. Yang matapo na sila mo mas pepuli na may. Ako ni ko ako siya na fit mo puwan. Nga kain nga matapo na ila mamay ko afwaya. Family pepuli mata family ay. Ug maula mamay pepuli na siya ton. Be hokoton wa mana afiona au sia tamai oi ki ono tau fitu mo fu Monica halaya na papa pekoni ko hala na ya hono ga pe au e fono nga aku mahino ka koli e ka tau be afiona o ku kei hau a pe ko ye mau lo ko aku ni heki o te kakia to aku mau inga ko ni ki afiona ka le te ma fo wa tonga aku ni tamai tu beta mai que ma fa foki que te coe langi aleluia na wa gloria e wa fa se su clais ko alo ka ma fa mo ui amen amen hallelujah hallelujah fa ta ki amen kai te fa lo fa ko ni to fa fe ya o fa ko ni ke ho kwatu ai proclama ya ko ni malo pito malo lo tu fa fe kau Fafetai Mariana. Fafetai ke eiki. Wawa Kofiki Hefa noa. Haleluya. Fafetai. Kofea ofa. Toko le fa mo atu. Paturo wat mo tahin ko matamuana. Ko ngari mau lolo ai tau no fo ko uhinga pesi o to ilalo ko fiki ka kai ke lava o le atu pa ke me amai o pa fita ia ke ko fiki ke ne pu ke no fo nga fo mo le more te mata moana mau lo tofa ka ko fa fiki ke pu ke au si o mai ko ba dong ia Wow, Maria Moana. Tu mata Moana ia. Make a wish. Kofiki. Miss Ilaila. Ai, tutu ke matutu. Koia, pe apui i ke mapui. Happy long life to
Pehe ki he whare wha mata pule ka makaranga hiwa mo mahalpo. Mo e tau wha e whita tau nofu moi ai a te aroa te hain kolo sa hawangahu. Kai pehe ta hini api ko malila au whai ia e tau wasi a o wha. Pehe whoki ki he pule ngā ua e whare ngā ua e. O pepe ka whare ngā ua e whanau a Kofiki e kau he wha. Thank you very much for your coming. Ko iai. Ka inga, ka ngā whanonga, mo e whanau, whangamahapuna. Ko eha koe ni, ko eha nā ko te ui pē, ni anga hoku masiwa. Ko lawa e rato o Tominiko, ka ngā mawhaka osi ki whare mahaki. Ana, whakatola o atu, hori haku rato, pea kakapa ke kau angelo. Ke uwhakakaka te hoku whatongi a ki a Tominiko. Pehe ke malawa atu maua hohi wanoa. Ko iai, ka inga, ka mea mai marupe ko tau whahau ki henio. Papetai a te poi ke koe ni. Nai mea mai a ana, a to anaki koe, ke weekendi, ne hoko ai hono ta ualu hiwa. Ko iai, ke puhi a ki fo i papanaki. Ke whai e whakamuna, hoa usia, taula, whauwhaua, ka ke haupe o whai e kukole. Tena kai ke ilo ia e kohi, ko ofa pe ia, e le whana atu. Ke mapuhi pe, mo mahiwa, ka koe. O ke mea, ia ke lawe, o maha ki ho tama, ka ke whama te awia, hene pui. Ate masita fa. Malo, vai haka ofa. Iya. Buena. Marie, tua matisiola. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anna. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Anna. Happy long life to you. Hooray! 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 Koe no kwayat me afaitar koe. Koe ia. Serik mo atu. Iyo. Malie. Tufa mai ai. Mea mo tufa mai ke mau. Na hange ko ato apule dulu. Apule mole. Amen. Kau te vea koni te tāpaki e pe tau mea tokoni e angoni pa tau tuwha mai e pe vea koni. Amen. Hawhata i te iki. Taulo tu. Tamai mo whafta mo whamalo ke a Fiona. Mau toi hanga hake e iki ko mea tokoni e vea koni tamai ku tuwha mai e ho mau hahao ngā iki. Tau e kina nau tolko tau pena whai e whaki e a koni tamai. E ki kai ngalo he a koni e vea koni e tuke tau mea mau inasi. Whamalo hio mau sino. Whai ake ngā whina ngalo e a Fiona. Mau kore ngā mean ko tope e Kristo ko alo ka ko mau whamu ui. Amen. Amen. Tōko ngā
Lolo tonga tufa mai e tau mea toko ni fiaf koni te mau whaia pia whangi whame eite fiaf koni. Amen? Hallelujah. Ama tau pasi. Kohi wangan uka te atu he tani mi fiaf koni. Ko ngā kakai pena na woke whai ngā ue a eiki. Hallelujah. Tara mai e fiaf koni ka mana ke toho na ulo toho he ngā ue ki he eiki. Tara mai na toi lea pe eiki ka te ngā tō motu o whai ngā ue. Amen? Hallelujah. Wahata i he eiki. Lalo latu. Wahata i he eiki. Amen? O stabu aqui e kauna ka koni. O siloa, ko folo fola, pe autu I o mamata he mana. O siloa, ko folo fola, pe autu I o mamata he mana. E lava ke au sia, a mana koia, ko pau ke tuiki he, ne folo fola, ko siloa, ko folo fola, pe autu I o mamata he mana. Como si me mandaba así, tu au cafelo que tu y que facata, ay cacayo y seri. Ana ane todo el foro, tu olea lo que le tocó. Aleluya. Que cosi Jehová, que folo fola, ve au tu y o mamata hermana. Cosi Jehová, que folo fola, ve au tu y o mamata hermana. El agua que au sia, amana koya. Papa que tu y que folo fola, cosi Jehová, que folo fola, ve au tu y o mamata hermana. Koso si wande tairi he mamata, y el fono ko seri como no ama olunga. Kana ane to folo folo, tu ole mo me lo toto, ko ko aki a seri ko ki onima. Kosi Jehová, que folo fola, ve au tu y o mamata hermana. Kosi Jehová, que folo fola, ve au tu y o mamata hermana. El agua que au sia, amana koya, ko papa que tu y ne folo fola, kosi Jehová, que folo fola, ve au tu y o mamata hermana. Vamos a ver aquí, amen. Mo fia pe he ki la koni. Mo viki. O va ya te goe. Hallelujah. Ana o va ya te goe ya koni. Hallelujah. Papa o que va o va pe la hi mai palo para ma, pero mo va fo na hi masia. Fanongo te toka nga pihenga folo fola pagata ka ke mamata ki mana kosi Jehová ko folo fola pe au tu I o mamata he mana kosi Jehová ko folo fola pe au tu I o mamata he mana el agua que au sia mana koya ko pau que tu ki ne folo fola kosi Jehová ko folo fola pe au tu I mamata hemata hallelujah hallelujah Patuloa ni pangayo tahin ko anak Ay patunya pe aku ya kinukuha. Pagano loto pe ay nakalangahiba mo maluko. Pero ito no pe kuhala ka siya kay pakao mo pe. Tono na ko to pe. Ito niya talangata pe uri ko si ko kay kay payen le ke utakawe ato pare. Koya ana.
Kau masiva ako masiva ang ifau. Wala ako. O Tominiko Kofiki Hefa. E whakailong ai ako koe ni. Fia ka ko fia Maria Tantina mo atwai o mata te piuti. Te na whai haka Tomina ki me ki tanga pa na fia he sio ka koe o ilo. Tai tau mo fe o ngai kuku o whai me tukufu. Kai tala pe. E me ako o kumo o ni ko me he ki tanga. Ko e no wala ako o Kofiki. Ko whātu walu. Pakatia kia ka sifat pa mono ki ha moa. Alo tama kia natula o tuku pene mui. Ono wala aho ia o ki wala to onga pe. Ke whari kia kopeito. Piai mono wala kai. Kia tonga patwa. Kala mono waka i toka wana mo. Ya no fo anga. Kala wanga kumi. Kwa molo ake la unima fatu walu. Ya ima te wanga. Yo no aho. Ya mo kiki ane keke. Mohono tu anga. Kika toka wano fo keke ake fatwa. Kaya me aya maana. Ongo sia, sino eki. O mea mai ki whakamuna. O whai e whanau ke nakama. I kai puri pengu kakoi. Whakakai o whakakai. Wako heki aki e nekeke. Me he takere e nekeke ke tumua piko e nifo i keke e nema. O whaki a maa ke whare ate o kapuna. Oia hiki. E se ama ati pe ia alfa he tui fia mo tui kako tui lava ene foto. E ka ngā whanonga hai sia. Mo se langa aki. Na mahi ai sino a ngahi kakai pe ia o ia hoi. Na lota ke na ua maa whakaki whakameite. E whakaholo ilo ka te koe Kofiki. Koho mautala e me apulahi. Matalanga hiwa mo marupo. Omo kei fia tau pehe family eiki. Mahalo pehe na aku iai haka aonga kia nā tolu o kuna whio me ai. O ka mua o ke akoi ni. Ko iai. Whakamuna, tahine ana ese apiko. Apilahi, mea mai o whakakoko ho. Muna akoi te Kofiki. Tulou kau hao atu he. Tapu pe moe a fio e tolu tahai o tua i ho tau lotolotonga. Patapu ki ha hou eik. O ha matapule. O ato e whatapu makehe ki he kau sevaniti. O kunau whaia e tō whatongia mahu inga o e aho koen. Atu whoki ai whatapu makehe ki e taine tāpo ou. O haa taula eiki. O atu e whatapu makehe ki e tau mua o e aho. Pea pehe ki e ngahi family eiki. O e tangata. O aana. Ai aho koen. Pea pehe ki e taine tāpo ou. Kai ke ulawa ke u whakatapua.
He kui kai ke u ke loloto atu. Ki e whare a tangata pēr ke whewhine e tamai pēr moi whae. Tuunga ai e tau tupu ai i he kere kere koe. Talangata ia te au whai ki tua mama au atu. Kau hufanga mua ai he lotu ai e ki. Ko ia pē te uhau ai. Whine motua au ku whakauha a. Ko ia pē ni ku whakahoko atu. E hoku tau kete koe ni. Koe aho koe ni, koe aho ni e malali, e tau fie fia he mea whai he otua, ki e tau hi e moui a Kofiki. Pea pehe, ki he vaiwa i senturi e tahi le tāpo ou. Ka koe fie fia o e loto, tuunga ia, hena ia e tamai pea moe whae e tupu anga, o tuunga ia e whekerei o e hoa tā koe. Ko o wha, pea kutonu pe hono hingo a pea mohono urunganga. He ko o wha, ke whakapipiki pe ka sisu ka tonu. He ka pau e mama o ia mei saione, ko ne hipa ia o wha. Pea kukai ke te whahela e ke ia o wha i ho mautupu anga. Ka neongo ia, ko tuunga o e aho koe ni, Kofiki Hefa. Koe lele mai pē koe whakaamu. Ke whai ha whakalanglangi i. He e ku ofa ia koe. Talu me he aho na uksaini ai. E ku hoko koe he wha. Ko kei tuu peo au ke aho koe ni. Ka o ale wa kua pure a Sihova. Ki hota waha ang. Pea koe aho koe ni ko lele mai. Ke whai mua haki whakalau noa. Ko ilo pe ulahi ho whanga ei ki he aho koe ni. Ka te upiki pe ia sisu. Ke whai ha whalang langi ke te koe. Ko ia ke whakamahino hota whe ofa aki. Talu me he aho na ta whetokanga aki ai. He kai ngata ia e toki whakamahawai pe e mate. Ka tuku pe mua ke whai ha whakalaulau noa. He koe aho pente laulau noa ai. Ho kei mowi. Koe aho oi pure a Sihova, koe aho ia o loi mata. Pea ko lau kau he aho koe ni. He koe mea ia o ku kei pehe ia o wha, ko o kei fotu mari mari. Kai he momeniti koe ni ko whaamu, ke wanga pe mua whai haki whakalang langi, pea ko kore pe ki hok te hina. Ke mea ati alatu mua, whai ha whakakahoa he tangata o e aho, ke mahino ko hoku o whaanga koe. Ki mua ke whai ho whakata ho te pile tuku ke whai he ku lau noa he koe osi, he koe alue he kai toi whoki mai aho e koe ni. Pea watu mua pea moene waine o ku manako ai. Kai kia hambe ai ai maho ku ke ilo pe koe masiva ai au ku iai. Ka he kai tuku e waka kai whai ha kakau. He nai lahi pea ngahi matala ilo se ia ka ke whiri au. Pea koi ai koe ahoni tuku pe ke ulau kau. Kai tuku atu mua ai waine na e manako ai hoku ofa anga. Ke whaka ilonga ia he ahoko e ni. Kakatonga ki whakalau noa. Ko tu anga pe ia va e tamasi pe stei. Pea ko kore ki hoku o whewhine, hau ki moane. O kia ia e whasi ai vesi o kai hiva o ku manako mau pe ai a hoku hoa o whaanga Kofiki. Tai ko toa pe ko hau ai ki heni, e tā pe Kofiki e fo hiva ko ni me mua ki mui he aho kotoa. O hau o tā atu ko e hiva ko ni, na whau ia he moko puna pe o maua mo ofa. He ko mau hako foki iai e kau taanga o tataka motonga. Pea, ne manako au pito Kofiki he hiva ko ni. Pea o talange ki ai.
e te whai e ta e tau o lunga e aho koe ni, o whai a ki pe whasi o manako ai a Kofiki. Pea koutui e fia lahi a tangata e aho i he whakawhia. Ari e... Ko hiva ia ho tau whonua, nai o se tsunami, pea whao me ia i e taanga koe ni. Ko tuku whonua ki langi. E whakamahino ko ho tau kere, nai awe ia ki langi. Pea ko tau hao anga ia. Ko taha ia mea na mana, ko taha ia hiva koe ni. Ono whai i Kofiki. Pa koe ia i kou kore ki o kofifine, whai ha whame ite, ko hia koe aho ko e ni. Malo au pito. Ari e tu... Mariana. Oiga. Mari. Kaua. Oiga. Ai, Telea! Oua! Tātaia me... Honua! Tātaia me paki! Oua!
Rio. Tau, au ki loko Amerika lahi. Owa. Yeah. Marie. Malo apito, malo fafeta maukolo amo fakalang lang togawa anaise malo lahi ato malo apito. Loia te hoko atu leva ke tau whakamalo. Opo ata whakamalo heni ka te koe makalangahiva. Te he kia malupo a te umisa. Te he ki he ki whae ko ia tamasi me he utulongo a. A mau fia pe. Pe koe kuwakai atu ki he teu ko ia e aho o Kofiki. Na e mana a eiki, na e mofi a eiki, i he mea hono kotoa ke. Ki e whanau, mo whakamanga puna au esi mo maliha. Sefo, a te whakamalo maalunga maau. Te he ka malupo mo hono hoa. Ai viritaki, ai hoa koeni, ke hoani, ai misa. I kamataanga o e ma mo ui mo e ma whanau. I kere ko e ni. He oku ui pe. Ko seroti e vai lala. Pe oku kei alu maulu mamoko pe. Pe oku ma whana pe kuafe ki whe he eku wakai mei mua. Mei he mau i he api ko e ni. I kai ila he whanau. A viri ki kihi ko e ni ke hau ki mua ni. Ke whanki a kau koe ki laisi o kumausi o mai. Fia pe hange u whakau kui vai lala pe. Whaki ki oku ki tonga pe i kere o Solomone. He koe kotoa e whanki a kau koe ni koe a kai au mo ui ai ai ka kai tola. He whanua koe ni. Ke maa mai pe o whai aho pe he ka i lai musi e. Hange pe o kui tonga. Koe e whakamalo mai te au malpo. He koe insiunga pe ia vai lala i a te aron. Koe misa uruaki, koe misa ino noua he ne viritaki. Hange pe ko tala noa he ahtua pule luru. Ko whamalo lahi hata. Peka koe makalangahiva. Mo tuu tafa aki ke teke langi e tau lahi hono tuu whewhine. I kai ke mamau hakoloa ke whakahoko. Ka ki he tau ulunganga whakatonga koe siu peri kou la ko pau ke whai hono kawa. Pana i kikihi pe e tangata i kini ke whakahoko. Pana ma whakahoko whakaofu oku ma fia ai makalangahiva mo mampo. I kai hama mea e maa o ke whai ake e whakamalo. Nianga koe nofo pe e whamiri. Pena i whai pe e whetu utaki ki he whanau. Mai whangamanga pona, o kani walu, peheki, tamaiki, talahiva. Nei whai pēi whetu utaki atu, ko uhinga pē koe kawa o kurita. Kana e lawa ka kato pē, o lawa he whangamoko pona au ahukolau. O whamalo lahi au ka mautoru, hange koe kulau, matangi pē. Koe e whamalo, koe fufokotunga keke koe ni. Kai ke ulau koloa. Te toki moulu mai pe e ku whanki I whanau e whakamoko puna. O atu ho mau ngahi keke mo ho mau ngahi pulu. Ke whakamalo ia ku whahi. Ko ea ngai e ku whakamuna e ko e ni. Te he ku ki kai ngā lotu ko e ni.
Ki e whai whekau, koe whanau pe moi whanga moko puna ini o mosa ati, mo sesi o la paha. Tuku ke haha timu koe taha pe ia he ek whanau. O kui ai pe, homo ki pulu pulu ka inga lotu. Koe kuku kuku ia whai he kai pe keu, whaka ari ari koloa he pangai, te utoki lere atu pe ko mea lere. O whai ke ato e whakamalo ka ki mo tonu. Te tau tofu wehe fo ke mo wa ubeke ngahi to pai mo fo to kutu a ofa. Ko ia e whakamalo me te au. Pehe ke ala tu mo tofa. Whanau me whakamapuna. Piri au ki hoku kau ngā whanau a koe toa he tafu. He koe whanau pe a maua. Me he kulupu pai o te rea. Ne ongo ku pai o te rea. Moi o tu langi ai kau tahari panga. Ka punau anta katoa pe i he vailala. Koe kamata anga ia ai mo ui he api koe ni. Koe ia e whakamalo. Tō aga ki mau tōl hono kotoa. O kiria mawahe e ku whakamalo. Ke tahina tau po au, mohano whangafoto te hina. Moi ongo te hina koe ni. Nei kai ke o mohe ana pu. Koe aho tōre nia. Ko wolota hiva pe au. Ke lua ki he lua ki. O kuanga ka te au. E kua loa to whakasio. Kai ke whē mohe ia koe ne toki ata me whare mahaki. Kai alu pe o huhu i ki he nongo ki te hina o mohe i loto. Pia wha o tau e ne misi ni ke manawa. He manawa lele e o matamai ki ia ka e oho wale kuto e awe ki whare mahaki. Koi ai. Hule tama kapa mtisi ola. Alai moana mo hefa. Na sayanga pe homo no homo mai. Ka whakamamahi e nia. Ki ai ha mo foki. Ki mau ilo ia mai. Koe tangata aku ofa. Ki he taha kotoa pe. Oku leo lahi e hono leo. Koe ne ako naki pe. Koe tai aku ne whai. Ko hono leo pe. Oku whai ki he makau ngā whananga kotoa. Ki ngai kulup. Ngā ue. Kulup ulipaanga. Oku mau. Kei whanongo kotoa pe. Koe e whamalo ma te au aku mau tolon kotoa. Whai te kau moha timu. Oku whakakata pe e ngahi lea. Kau kai ke wala tau ke tau lotu mo lele. Ma te au e whi alu atu. Kau kai ke wala tau kai ka hai nofo whai pui a kofiki. He oku putu anga ne pui ane ia. Hato e mea. Ko wawhalahi ka mo tolu. Ko tau kamata ai nume hoko atu. Tua awha e ki atu. Nā kulolo ai kulea, he pangai o ana, ka mole i au, tua awha e ki atu. Marie! Malo, ko kore heni ke hawa tupe whakatapu na osi hono a whaki. Kai ata moau ke hoka te tau polokala maki he whakamei te hoko. Ana kula, ko e taulunga ku teu ke whakahoko. Ko e ofe fine ni, ko ofe fine ni. Nai whaka ofa, nai whakahingoa ko
ofa kisi e tō. Me uhinga e whakahingoa e ma ofefine koe ni he marolo e whae ma tamai i Amerika. Pea hoko taimi ia ai alo i mai hoko ofefine koe ni pea whakahingoa e Kofiki ko ofa kisi e tō. Kono ofa o kuisi e tō. Ala tu hefa. Ko ia ai gogo heni kia sieto, opa ki sieto ki hao mua o wha Pako ko rea tu heni ki he kawabini ka, ko mou taimi eni. Ko ofa ki sieto eni, nai whahingoa eni ko ofa ka ki mou tolu. He wā mamao o ku tau, he hangai mo ia. Pako ia ai, ofa ki sieto. He talamalo e whanua, he talamalo e lotu, kai whakahopata e mawhana. Koe vera eni ai taumua e aho, o kune whakatektekia kia ofa kisiato, ai tola ua awhi Amerika. Koe whakahounga ia e ofa mo e whakahikihiko mo whakalanglangu e aho koe ni. Ofa, whanau, tofa, latu, atu mo e toenga whanau oku ia e hounga ia lahi mo oni. Oku ika ke puri e masiwa ia. Kaku ia e hounga lahi. Maloso mo manatua ai ulu te fua o toe taha me siato. O koe mawhana i he hoa koeni, ka kui heni mo e kausi ato katoa. Kui heni katoa pisila, tisiola kapa, ko moana, ko hefa, koe mui wholau mai i he tahine tau mua e aho. Koe aho ni ia, koe aho e whakawhetai. Ko tuiku oku ika ke
Totoni ke te whai hakatoa ngā mamea koe tau whawhetai pe eiki he mea kotoa pe. Ka koe ahonia moe mawhana, moe honga ia, i he whakalangi-langi moe whakahiki-hiki o au koeni. Koe aku ko kore whamoe mole TJ, hoka te whasi, koe buawhe Amerikaini, ki he teki a ofa. Alo! Teke osi, ole, toita. Ki mua pe ai, osi ki taurunga koe ni. Oi, pure oli. Oku toi ai mo ki foi ai te meta. Kai kore peka ka ko ofa ki sieto ke tupe ai. Tena toi perform pe mo si ia sieto. Una hoko peke na toi perform foi ai te meta ha ko nga ke aluhua. Ka alu taha ke sai. E ko no nga pe. Te ke osi makau sieto i ki muani. Ko ai Lupe Hefa. Ke mea mai mua ki muani. Tu pataha ni mo sieto. Arie. Ko mau ki whamuna, whaosi, whamei te pēni ki he tangata e aho. Pehe ki he whahau. Whamalo atu mua e lava mai mi Amerika. Fia e loto he whiohi. Mo e whilo aki. Osi e ne tau tolungu full tupu e te kai ke whilo aki mo e whakaangkolo ko e ni mo e aunties. Ko ma o ha ofa lahi aka ki mo tolu. Malo. Whakalau! Oleo, ko toi hu mai kausi e tō tu usia. Arie. Kore peke u whakamalu ate ngai tala whataputo hope ko siona whaki ka tā mua e ki whatongia koen. Hake koe ne whakarea he MC. Koe aho whakakoloa ni. Kia ki
Mātou me whānau me whāmiri koe. Kore pe ana ke utulo watu he. Nā apehe ku toi whaiha whou. O hake koi aku o silawa. Ko kore whamore more anu. Kai te hape a keheia, koe fia pe. Ka koe uhinga e foi ai koe ni, pia moe fia koe ni. Koe ki whakalaulau noa pe, a e mautoe koe ni. Pea koe ai, ka koe uteke mau. Kai tomu a hake e koe te mau osi pēni pia mau pua te o wao he. Koe atunga whoki ai, le rea loto he kakai. Ta koe o koe kone more atu whamiri mo e ka inga. Koe atunga ia fia. Te tau puna ki orunga, te tau ki laro, te tau koe tau atunga he auni. Koe ai Tominiko Hefa, koe atunga pe ia fia te tau. Pāpo toke tunga koe ni. Te tau toki lalo puna ki orunga. Au ke tau kwa akipia, kāwhisi koe umea ai. Koe ia hoka atu malu ko tau. Malo. Okay. Watu vei kaloni. Whakawhiwha ne tūu. Kasi fia pe. Wakoia. Kofiki. Ko whanau e ni kusi fia pe. Ko hala ko he ha ko a. Hala ko papa. Hei lala wha matala hei lala. Wha matala lala. Kuai. Ana. Kore ospe koi ni. Ko hawe kuki whanau me whakamokopuna koi ni o nau. Mwhetalunga ki a papa ka nau o ke nau ki polokalama ku whaipa te koko mamuana. Mo lava mai ki moana he kupu pe taha mariana ku peunga. Eia. Ka mai. Ora pe ku haapia.
he be mauaia. Koe aho koe ripanga. Tupe ripanga ka maki ako talunga. Pag hoko aho ni ako toi hawawia. Ko furi he awhaya e kufasi. Ko kufasi foki koe fufa matala hei lala. Oi paki mo, oi pai o te rea. Ko hinga oe mau kulupu. Whainga a taine princesi, siuri tap. Ne ongo kune si mama o atu. Koe pai o te rea. O loto a o te aroa. Whainga a pegi lapa. Ko ia ko whalahi atu ko fiki. Am si a gogu ke a o tau fit noa pe te mau. Ko ofa foko os fitu ua ia. Fitu ua ofa. Iyo. O whalahi atu ana. Ki a koe. Ho mea mai mei. Amerika lahi. Ko avat ko toa ko. Ko kapa na makalas whakatahe St. Mary. Ai ke mo ilo i ko stutuku. St. Mary au mo kapa. Mo tisiola. Kai alu atua kita ingo ta aluma. Tai fasi. Tahu kaden ki fangam ko punai no Kofiki. Ko ta ben ke ka fa fang ki fa na we a te aroa. Ni ngo pe ko family. Ka ko to va fiang e kumi mo ui. No va? La ka ke ai ta lunga ka papa, Iyo ta hiva. Kiki ko ne hiva no va. A long, long time ago, there was a volcano living all alone in the middle of the sea. He sat high above his bed, watching all the couples play and wishing that he had someone to. I have a dream, I hope will come true, and you'll go home with me, and I'll go home with you. We spank the earth and the sky up above, we'll send someone to love us.
Marie. Malo pito kefi, malo si ofa kasasi, malo ofa manaki. Koko kohayo koko moana. Koko. Olo pe mo mea ka e ata mo motuan ke pai ha mafan. Ki mua ke fai ai rea te fai, ko mo whakatapu ke o tua. Ko e whungani ma orunga kuni a whio tau roto tonga i e whiawhi whakakoroa ko eni. Ko whakatapu mawahe ki he eik mama o Kofiki, ia ana, e ko eikia o e ahoni. He whakatapu ia Kofiki. Tau ke te koini e nea o sia e tau mahuina koini, whakatuhi tapti. Tā noa ki ai e whaki whokia e tā awha mo sese. Tā rahi e tau mo ui o tau o tau whiku mo furu. Tā rahi o tau mo te tau ai au waru mo furu. Tā ko whawhita i ke atua, te tau whiku o whai. Whatapu ki a marupō. Whatapu ki he whanau me whangamoko puna whare wha. Mo lawa mai he whiawhini. Ke tau kau ngā kau whakataha i he whiawhia koina. Koe ki kawei ngā rea te ure ai he whiawhini. Koe ki talano atu ki ho tau whāmiri. A koe ku ke sio mai. Mo whanongo mai ki he talanoa koe ni. E mua ke whakau kato talanoa mai koe tokorahi ku mo ilo i pe motuani. Makaranga hiwa au pe koe reo ni siri au. Koe si tahau he whanau a Suriana siri makalanga hiwa o lapaha. Te amo pirilolo o whātumu mawhanga pe amo tataka motonga. Koe ku ki lawe koe ni ko he uia koe tākete koe, a koe uhinga koe eik mama o e aho. Koe tupu e ku tamai a Suriana. Te ki tāno pe koe whanau ene a Maria Lolohea. Koe tangata ko noe. Ko noe o tupu ai a loa kau mo pālawi. Stani mo e whahinga ko ia. Pea mo Suriana. Kona o tupe whini ko lahi taha aia. Pea mo kau noa. Ko kau noa urahi tokolahi a motou mo pehe motou ko kau noa ko Siana. Tikai. Ko kau noa ko whiwhine. Ko aho nei māroro ai a kau noa. Mo e whaere o ki kau noa. Te au i le vai e hingoa ko ia ko kau noa. Koe si taha he kau mea koe ni ka whini motua ko sore sia. Ko sore na mari mo siri. Koe whae e tamai. Pea koe whiohi mo kofiki mo ofa. Nei whai pe mei tonga me kei tala wou. Pea roa e tala noa ki ai. Koe ngā ko tau aho o tau whia. Ka kou whia mau pe kei tala noa ko tau whamiri. E ta whaki koe ni ki niua. Koe asi he lawe he tau a misa he aho. Koe whiwhine ko ia ko owawa. Ko owawa na e whanau ia kia whotowhiri. He tangu tu koe o sio maharo ku sio mai a tāhiwa he mea ko lawe ki epe na o kia hilo e kai koe nipe kai. E whanau i rewa e owawa a hefa. Koe tamai a Solomoni. Sai. Ko whiwhia ke talanoa ko tau ngai whamiri. Ko ofa, ko whae a ofa sere tute. Ko moko puna e whae tangata e whae. Ko lahi taha pea ai kui a ofa a sere tute. Ko sia nei a gogo. Ko si taha e whae. I he rana koe ni ai no whamiri. Tangata hiki ko atonio. E whanau mai eni pe ai koe ni whātere. Ko moko puna ni a sane wahe. Ko ia whamiri ko ki tā noa ke kau
sio ki ko fia o pito he sio ki he e ko aho koe o ko mahino o mahino I pe me to ke lau kainga o e ko fa e ko tamai a pili loro na tupu ai ko fin mo to ko tavarea mi tavarea tu pola me niwa fo o te hanga koneki na autoru e family ko ni fotofili o mahino ka ko hunga ko brea he aho ko hanga pe o mahino ayanga goia o no family ki niu patu lapa pa mo motor nga fofonga ko to pe tangu tu mai ko ilo pe fo tunga ko sio ki mu ai ya motor te hange goe ni ku tangu tu mai mo sinai de malave ai tangu tu mu ai aoni ko mo puna ia o maria ro hai ta mai sinai de ko winga ia ku fia he aho ko en ke fai ha ma fana me he tawhaki o family whae a kofiki. Pea moi tamai a kofiki e tau whiwhia he aho ko en kofiki. Ko e lawe ho foha ane nai o whakalanga manatu e te au mo marupo. E lawe ki he taimine whai ai e tau whenga horo e taimi whai ngata a e si whakaforau mai nau tolu pea mei tonga. Ke o mai hoko atu e mo ui he whonuani. Nā kai ki o te haku manatu ki ai, ka koe rea a tofa, o kou mahu inga ia pe au hanga o mahino I rei, haki tamasi, kene kei tamai ki taimi ko ia. Ke nau hanga o manatu I a mea ko ia, ko e tau whewahe wahe aki. Pa koe koe tau iheni a tau tauria koe mea kai, I kai. Tau mai koe mahu inga ia ho aho, pe heke hoko sia ho, me heki tanga, ta ulahi o ene fuaki mo ui mai lotu. Ko ne hufaki ia ki tau tolu, ka mua tau family, ka mua tau koro, ke tau whiofa aku mo tau whinofo whiofa o whani. Pa mo tui pete tau hokatu e tau mo ui koe ni. Pake te ha mea e lahi ane, ko ure atu koe ni ko whiki nau ki talano atu, ko au nau taiolosis, ange ko kofiki. Tau e ua mo mahina e ua, mau e whetongi hoku kofu ua. Ko taha pe mea nā kutui ki ai pe motua ki taku te tau rotu ka atoa pe. Ka whakaha I rotu he kakai. Ka pau ke alu ka katoanga ko haka mea hasias maamonga ka whaha rotu. Kai te ke whakailonga koruse e koe. Sio ke maa e ki ai. Koe mu alu ke mea sea koe nā ko wiki. Alu mo tohi kore, tohi sangatu, tohi tapu. Koe mu mea e unofo whakai he aho ko toa pe hori o lai. Ka tai me taha ko talanoa ko kaunga nofo e tawhaaki. Pake nau whierea mai nau tōru. Tu nau tala no mena tōku mo ua whai kuno tui aku. Tala e au ke toke tala hiki o runga e ku whie mau. Paku ne tari lotu mai. Osi koe ni e tau lockdown ni kou aratu ki he whare mahaki. Toko kure e nau talanga nau tōru. E ngālo ia tau tōru pe tōko lahi e tau nofo ke tau koe ke eitu. Nau lea mai, kenge pūri, ka mau tōru ka koko e koe aku. Ko ia ko rea wharorahi ka te koe tauketu. Ko tau osi tatou mheneri o māma koe ni. Tau hanga tatou te uteu ko tau hala. Ta koe tamai e taha maarohi pa maarohi anga i whakafou mai I li whai whakamo I he kau ngā au e koe ni. Tau amanako toa pete tau rotua, whakotua o ke iai, ke wawe maa mai ha whetonga kofua mo maa sino mo I re. Ko whamalo lahi apitu atu ki he whakamoko puna o whakamoko whiki, whanau a maupe ko tofa, whakafua whakapito ka ko maura lahi. Whamalo ki a ofa, teu ko whai, kake ki ngata ai, o o lawe tamutu he te pile mua he ahoni. Mahalo ko toki tai meni o la tamutu whakataha mo ha mea katoanga peheni. Peke ha mea, peke ha mea ia o kwhai ngofua. Ke te tu ua to ala to tamutu ha katoanga. Kau maro me aho e takete koini. Ke te hao o tamutu ate he sea koini. Koe ku ki rea ka te koe kofi, of mo toi ngā whamiri. Mo whamore pena aku mo ki mauroroa e kurea. Ura he mea e kofi e puke eo ke urea atua ka ki moutoru whamiri he koe whainga maari e. Ka koe ki konga pēni ko watu ka ki moutoru. Ka waha mea ku moutoru whi iro roroto ane ki ha
Mono fo family. Ko me hoken ko ilo au na ka ke ako e apia. Me na ai he tau le tonga ko o runga kari loa. Pa ko ia ku ile mo fa malo ka ki motor. Na ku fe ka wa ki family. Ko lava mai a ko ni. Fia e tahini ko moana. Ka hange ko ia ko mo sio ki he ko hinga e ko hawa moana na to mai ke ha ko ngoi ke pu e coffee ki te ko ha mo ko pu na e siana ko ka noa. Ko ia ko au ki tu a pe ki he tangata ko ni ka ko e tama ala tu e ma lolo ko to aki ko ia ko le fanga mari ko ni ki ho ka ta ki ta alu ma ko e fia family o la tu family Solomone ko ta to ta ki fia pe a ko fiki ko le pe ka hare ta fe uma ko fanga te ta ma ko fo noa te vele ma nga tawa malo Ari. Whakatula watu. Ki he apitupua ko pata pata. O whawheta I whoki ke o tua. Le awhia yo tau roto ngā. I he taura mahao kune whai. Ki he mo ui e tangata e ki koeni. Ka koeni fo. Ko Kofiki Hefa. E nai ki kai taua e alo ofa e o tua bafi. O kune awhio I loto tatau. O whai ki ai e tau tūru tui. Mo peru tui. I he aho kotoa pēo e tau mo ui. A o ki ha tau hiki atu me mama ko me taimi ki I tani. E ukore ke hufanga atu I he whakatapu ku o whai e bakalanga hiwa. Tahi me ana. A pehe ki he katapure ki a marupo. Kau maa ki he howeiki. Tahi ne kotara hiwa. E mo howeiki o pumea. Whanau e whamako puna. O whakatapu atu whoki heni. He si losa. Pawhetai peke he eiki e ne. Pakatoka lelei mai. Ai ahoni. Tau fia ki tau kau ngā kau mo koe. Si maka e fofonga losa. Koe si kau tau leke ni. Whakatoto la a. Iho tau polo eiki. E te whakatapu hen ke whanau mo whakamokapuna ho eiki. Ka pokmotau ko toa pē. O mō mea. Oku te he whaka e whakatapu heni. Ma kehe ki he hoa o whaanga. O tangata ko Kofiki Hefa. Ki he api ko mahalo vale. Kia whakahafua. Oku tatau mo ha e fia he hoa koe ni. Ke mau neango o kou mau pe ya ofa eto mau pe tamai ya kofi ka ko tu e a ko ni ke fa fatongia ai apiko o mama tari mulangi pe mo mama pa ke fa da mo fa mo ko pula o amelia pa fusi kai uma a foki ai tu nga fale o api ko vai di aku pe he foki ke fa da mo ko pula o fa asulu pe mau kai uma a foki api o mai ni kai ma foki ai faeta ngama faeta ngata tangata ko Kofiki asale ta tola pe mo sokai ta tola bei
loto tataka motonga. Oku whakatapu ki heno kui heni Kofiki. Ai whaanamu e whakamokopuna o mere tofu tofu pe apolo. Ko mau tupu anga e mei mu. O whakaholo mai ai pe o au mai ki he hoa ko ini. Ka umba a whoki ki o la mei pe Kofiki ai si ilini ko e mokopuna ia o Ameria pa fusi behe maoma pa ko e fu o mama. Man o furi langi o kune si kau mai i he hoa whakawhetai mo hoa whakawhiawhia koe. O mau whiawhia heni ke mau whaihaki whakame ite ki he whare o mau me hekitanga ki a rātu pia mo Solomone o muhinga e mau i heni koe koe na whanau tama koe ko Kofiki. Pea oku whiawhia pe morini Kofiki wāta hini tāpu ou a Sister Maria Julita tau kaunga katoa ngai mohono siu peri koura whakawhetai ki o tua ele ni aki mo ui mo tau eiki ko Jesu Christo e he futau e nima ko furu mawha o ele mo ui ele fuaki ma tau eiki ko Jesu Christo e Julita sister ko sanga ki huri eni o api ko apfo ou pea mo api ko mata moana agene lawe ki ai a magalanga hiva si ka tangata iki ko nau pore atu ka ko whaka ki huri peeni ko api ko mata moana pa pehe ke api ko apfo ou o maukanga kai ai ha mea masive siva ke whai ha whatongia ke tuha mo tau pea mo whale o mau me tanga koe o lātu Solomone. Whakamole atu ki he family eiki o Kofiki Hefa. Ke te koe ana. Ka kuaha to'o whatongia ma to'o fohe. He ako ni o kuuika ke whiunga poho o mea mai. Me he api ko pata. Ko ngata anga e. Ai si whai whatongia e whanga ki tūnga whare. E whakawhae a Kofiki. Ka umaa e neongo whae tangata. A soan tātola. Pea mo soa kai tātola. Me roto tataka motonga. Ka e whakahoko ate ki whine motuani. Kofiki. E whakabeite e latai ko ki uhiki e. Mai ke poto ia. Hono he whaiba. Ke hoko mai ki ate au. Ka ku ke whae ngā aue a marupo. Ki he latai. Ki matakakai. Ke hoko ki hono. Whine eiki o whakahingoa ki ai kia latai. Kai ke. Oku kai ke ai ha mea ia e mau ko ki teki ko e. Ofa. Ko koe whako e nesi. Ke moula Kofiki. Ko koe ko e nesi. Ke la. To mai o tu mai o to ate ki teki koe ki peni lima pe ofa ke hoko atu no tau he o Kofiki ke mo I fuoroa o pasi mesima kakapa ke to mai e fetu mo la a pe mo la ki mo hafua ke fai aki e mau fanga fotu nga a koe ko pa ngata nga o ia pe ai ki kaho ha leve balanga kata tawatu ke tambai ki o pata. Malo. Malo. Se te mata lunga. Long ka meta.
Anda si tapewa tu tuasi. Na ato hataha iu ahena kai ke ofi ma fare mahaki ke tau tāti ai. Lea. Mo wata be Jeff Tominiko e hoko. Mole mole. Ako ku ke si ma o te telefone a Queen Mariana Kaloni Watuwei. Whakafoki hake mua ki si Mariana, whakamore more. Ko e whakamokopuna ha moa ai nia. Ko e ki lahi tahai ai ki Australia. Toko ia koe kana ora hekea.
Hey, hey! Oh, everyone's sleeping. Hey, hey! Hey, hey! God is good! All the time! Very good. Yeah, e mua na patalo falpaia mal malu Samoa, Tonga, malea wala ulia wa fia ni yasu. Leo wa umo na te me ta sa wa umo na fa foi le vinga mal fa tai. Moli la palapo malo. Vi ia le lofa malea ngalele yo le tua. Kofiki, it's me again. One story with me and Fiki. As you all know, I'm Fiki's best daughter's husband. Back then, 20 years ago when Fiki was 50, I met Atu. I come here the other day and I said to Fiki, Dad, back in the day, why you didn't give me a hiding when I come here and pick Atu? Fiki said, just wait, one day. This week, Fiki gave me the biggest job of this week. I've been in the hospital with my man, and thank God we're out here today celebrating his 70th birthday today. Fiki, you got a big heart. I look up to you, so as the kids, so as my whole family, the brothers and the sisters at home in Australia, Melbourne, they give their love. This is from Mom and Dad for you. They can't be here today. Something for you. The first dance we're gonna do today is a Samoan dance. And they got a gift for you. They haven't started working, but they still make money off my pocket. But they all have a gift. Tuli, and say to Mom. Go. Yeah. Any Samoan, half Samoan, quarter Samoan. This is our only Samoan dance today. Whatever you have for the girls, for the birthday boy, hawhio mai, maliu mai, sa, ili tātou sa ngai ne yaso. Yeah. Saipe Fefeake, Kofiki. I'm still learning, One day I'll do a good speech for Dad, but for today, Yo Mokopuna here, Kofiki, to perform a dance. We have 3 dances. First, we change, we come back, whole new level. We're up here in Melbourne, So we do it properly, and I hope the girls will dance to all the best. Show me, mate!
haka pea e o ki kaunangani. Koe ongo ki moko puna ua eni o te vita whaone lau ngā hui tupo niwa. Lewe lewe maranga kai hoko atu e whakame i te. Ari! Malo apito lohine, katea. Malo apito. Sio mo te ofa mo manaki fai tau hitunga ane koen. Nekai te toi amanaki te mo ihe. Ako fa malo hat lohine, malo e ofa. Nekai pulia peunga. Tua ofa eke atu. Mariano? Bawen. Chama que facito fa. Tamo que puri. That's it? No. Okay. Bye. Puri ofa ke a. Bye. Ale dia na ai me ka. Io. Sai. Ari! That's what you said, so gonna come at you now, but that nice and slow, connect the microphone, let it know.
Tongo hua peke ke hao whaha o rea. Kia koe ni. Io. Okay. Ata pe tai mi aka taha pe fia koe ni whaha ni ki rea fia. Koe tau fia e ni. Ka kehe, ka wai ki tā runga hua ko mahi fia koe ni. Marie! Kore ke uwhanga e tala whakatapu ku osi ono toko atu me whei tuko en. Kai ata mua mo e mātu atu ani. Ke whakahoko ata ki whatongi he whakoloa koen. Mawhetai he o tuha de o wha. Ure o mai e loto ke tau wheloto aki ke tau heni he whakoen. Pai e maa whana mo whia ki whakakoloa ko ia. Ka koe ki polo kalama koe ni o whakatua. Ka koe anga pe mau whekerei me wheitu koe ni. Ne mau whekerei me ai. Ka ia ha mau kaolunga me koa whatongia e ulaki kamata mau pe beho mau eki mama. Bea ku peheni. Koe teki e ngofine mātua koe ni. Oku fie mauia ke na kahataki o ki tulutu hifo pe koe hae whaunga o tolo ai o au ki he meikitanga ke whai he meikitanga a ono hui ai teki ai au tupe whine koe. Mari e totoro! Ia we, ko mau hele totoro! Totoro, ko mea! Mana wa? Kamu atu pe ana. Ka whamore pe. Ki si ai koe ni. Ka koe na taanga pe na si o mawini. Pe o si mea ai pe ai tau grofo. O koe pe ai mea kotoa pe. Pe koe aho ia koe ni. Pe mo ka tako toto. Patuloa. Tapu atu moana. Tapu atu ke hou eiki. Paka tapu atu ke kau whare wha mo hou eiki. Tau whanua. Kore peke utoi hao atu he. Koe uhinga e. Ai ki whatongia koe ni. Ai ne o si whakarea ki mua. E mua ngā peho mau mekanga. Pea toki hoko. E whanki whatongia. Pea koe whika ua. Ki whatongia koe ni. Koe ki peniono ke awe mau tau ke te. Ai. O si hoko si no tau whitunoa. O ia Tominiko. Kai kia koloa. Kai kia
se niti pe kwa koini. E whakahonga ia ke mawhiawhia. Ho mou. Ho wa usia futau whakakoloa koe. Pea ku Paamu ki he kakapake ki he uluni koini. Pe ki he ao. E whakahonga. Ao no whakailonga i a koini. Tominiko. Koi ai o whalahia te whaamiri hono kotoa. O whangatau ke te moe te hina moe. Watu whaafine. Mau o whalahia te kati koe. Ari e. Alo moana. Alo moana. Kore peke u toi whakatulou atu. Kore peke u toi hao atu pehe. Kore whamore more atu. Koe whakaose ki whatoki ani. Ne whakahoko whoki, kono ki whakamanatu. Koe tau. Ai si fua whatongi atu whiwhini koe ni i he lotu. Ia kuia i e, kore whamore more atu ki muotou na ha whakamatatu. Kai tuake pe mua whenga maari koe ni, ke si mumo i ange. Ai pe ni ono koe ni, mai tu whiwhini koe ni, a koe ni, koe whamanatu. Si ene au he lotu, o whaki mai ki maurona. Malo, malo koe. Pakatulo watu pe, koe atu ngai. Ko tau urunganga. Ako ne kina ki kau tolu. Ia tufu holo ya e tau moui. Malo moana. Toi ai e whamalo. Malo mua ho mou. Kei fie whanongo mai ke anga e whotu i polo kalama koe ni. Ko kore whamore more atu. Aha rea pika toonga e. Whakamata tua e koe ni. Ko kore ke hufanga e lotu. Kai kata ki DJ kai manga hui fasi ena kai oange ai tua fare ma e fifi talu. Ale mai pouco hoje
Kole ko mole atu. Mau lolo tau no fo pai. Tau ave he tau lunga ka ke. Tu fa atu ku foi papa naki ke mo o pe o te kai holo iapi. Ko ai ka nga u e ka nga fononga. Kau hi mai na ka fai mo vete tau ke. Te kai ke tu foi ke ko to la a ko to ku tu ia. Ke fa o se ta fa malo he kai ke toi o se fai vai a kau sore alwa le va ke o si ka ta to ki ho ko atu e mo fa mole pe alo tu ta lunga Thank you very much. This will be a quick one. Don't worry. Today, when we come with the girls to bring Anna, the girls ask me, what's this for Dad? They want to learn. And then when we at the back, I had to explain Fiki's father. So in their mind, if it's important to Fiki, it's important to us. So the whakapale today, this dance, we wanted to give to the father. Someone, Atu? Ready? So that's for Anna, for Loli. Yeah, this is the last moment of tonight. If you want to dance from where you are. Yeah. Okay, ready? Sound? Full. Yeah, let's go. Le pitono fai homalele hetala mahea kane kolosi ai kueta e hatu infalebeleva
Ana, kaya may mao. Ko pulu-pulu peki. Loto manukau. Ari. Wo toki. Ni ati me foi to putu wo. Fanga ke manukuna. Baki fagamuna pe ko fai ana. Kakapa loto kiselo me kawangelo kaguhange ke lau ke lava pe ki fatong ya ko. Na malolo ya pong pe koko. Si elele kai ha ko to ve pa ki ke fra ilonga no me tanga ka. O wala ka ko an. Porque que ni ma ko ni mo ta tu mai ka fe fine. O ke ya ki tonga fatfa mo no. Fe ta upalangi, ma mo ka fe fine. Ko ya. Aki ko ka to. Motu mai la tu ko motu changu tu tau he ke me lele ana. Ni ma ko ya ha we. Ari. Alo langi. Ilo ko la paha ko e whenga me mo kai ke ngau ke ia. Iyo. Ka to. Ko ni ma. To ala ko ai te mo. Kau ada sama lo, kau hijau.
pe mono ki pua, tau hea ke moia ki mua. Au ka papa. Foi o lone. Malo ani. Opa, atu mana foi chocolate? Arie. Aloi whakahiki-hiki, aloi whakalangilan. Hatimu me fai fe kau, e ka ana e hoa o whaanga. Kau me mi pa o e mau ki kulupo ko ui pa, ki kulupo ke ni fia fia pe oi ke walolo tu lelelele hopo hopo tisko. Ka ka mea e mau e ofa. O ki pulu pulu pe whanki whanau tupu e tau kulupu. Mo foi papanaki, o mai me nau puha, puha whika ua he polisi. Ka hea me nau foi ke tolu e. Tu pega hega na wa una doa. Toka ata eh. Makalangai ba? Kaya mea ke pamalawa ke ngawela ko molava ke fire kaba. Kuine fanda wa Solomon mola tu. Ke ko tumu ya. Manama o mato ko ni. O sista holita. Kakapa ko la to. Fai hafa malo ya ki mo to. Malupo. Kaki foi papanaki ke mo me ante fai ako makapati.
Malupo koin. Alutua. Eke neki. Hangi hao hao me hoi. Koi tahan e mau fae o mau nof moi ai ate aroani. Tai milahi. O bowi lope. Ai loto o Kofiki hene hao he kua hili. Kau kai ke hene ha. Toi vai vai e taha ko lo sa ni kune lava mai. Whafofonga mau whangafae mau nofo moi ai ate aroani ana. Ko lo sa halangaho. Ka koe whamiri pe whako o Kofiki he kau ka alu au whamea. Pe au ia koe whahu. Pe a kai ke utaria e au. Ai whaki a lo sa aku. Whaki e lo sa ki a Kofiki e kofai ka lo man. Pe au pe he e manofo o tauhi whamiri mo e kāinga. He ko mo fisi mai e ku ta whaki. O ku toi ai pe ta whaki e te huku mai ai le hau he atu koe ni. Pakatoi mo fisi pe a Kofiki e pe a lele au wha o tutu pensini e ke au wha. Ke bukai mawinga ai lele o mawinga ai fia mo tau fe koe i. Oi ai. Ko ki pulu koe ni. Koe papa na ki he mau fae o mau nofo o ofa ki ai. La mama e ata he ata ki pulu lo sa. Kita na me ahena pe ko si mo fetu kuman o ku ai pe ai ke me he ki tanga e ku fa nau o ku kai ke hanga o tuku fufu. Ka koe aho ho nau tonga ane pana iai peho tau tala me moa. I moa. Ka hei kai ke tori o ai kona he te mua noa. Ke tori peo luva. Ke whai ai ha mo tala noa hoa. Ko ho mau ke o kou hiki ake lau nima. Tuk whawhetai me whale. O wha tūrita. Kiri o a kapa mo tisi ola. Kawe mea koe nā. Aloe whaiki. Please. Mai fuatanga koe. Tala hiva. Whai pia nofo me mahalo. Me fu pipi ko hanga ki langi mo e ta fu niu ko whewani aki. Toki ririu e kala niu walu se misi. He kua mama pa loto a tonga. Kai ngalo. Tau mata whale. Mo e ese tahine. Ko lavinia moatio. I taimila, o kuma nofo peo tala noa. I he mamario. Kei aha mea ma. Whariki a kou mea lere. Koi papa naki. Tau ka tala hewa. Langi. Wai. Sai pea. Tuk mai ki lalu te pile. Au ka tala hewa. Kei tuku mai tau mono fok. Koe whala ausi koe ni, o kou whaaki a heni. Ki ha nesi pe ko ha toke kā o ku whai mai ha whakamuna. O tokanga e mai ki maua. Ka hili oho ma ki i whoha. O ku maha ki ko Kofiki Junior. Ai ta whamalola hen ka koe nesi ane. Ho lava mai. Ke tau kaunga. Fia he au sia ho tau taki e tau mahu inga ko i ni ane. Ko fia au pito. Ho lava mai. Mele, tuku ia ai, mele. Tuku
Ane, o falahi ka koe. Tolia, I'm a poor woman. Thank you very much for coming. For your cup of tea. Sagria, it's all right. Snailele, mau falahi mo Kofiki ka te koe. Si tuko ngawe mo taimi, ka ke kei tuli aya ngai tau hua mo ofa ko toko tahi koe ni e mawi ate aroan. O ta ofe ne ngawe man kau ka lele mai ke o mai halan sa Kofiki ke nakai mo la ngai fias mo tala no ai kai ngalo ho ofa sinai. Taimi lahi. Mo wa whanau ke ngawe ka mo o mai e ko ngai ka ngā mea mo ofa ya Kofiki. Ke ai ake hao kapati he se whini. O whalahi ake. O ko watu ai o whalahi ke te koe pohi wa mea tuku mohoa. E taimi nei lalo tonga ai e whaingata ai hoa koni. Ne more ai hua, mo i tai fie kai. Na e mana ai e iti, i he e kuilo. Ne u whai o au o kuki o kike wha, kike nima, whina ke mau ene. I fō ke mau hakai. Wha mau alai ka koe pohiwa ho moko sia, mole ho taimi. Ho alo tau tuna. O tau ai e ua Kofiki. Kai a Kofiki o au ke ahoni. Ko ofa lahi ka ki moua. Ke ke hame e mau pohiwa. Ofa lahi at ka moua. Deliana, te e tau koka anga ke wawe wawe. Atu ena ke aya kawi puti malo si o lava mai. Kai ka me ai e ki whakamuna aku whai he koe masi wau ka te uhange au ko mou tolu. Ari! O whalo. Koe na koe papana. Ai aka moi puti. No, al mama mea.
mata moana tātola. Ka kapa hoku loto. E aha mea o whiunga mo tau ki he tau whae ka lingi. Ka toki o bea toi koka anga fo'o. E tahine ko lingi lo pati. Lingi, kei te puli ia. Foi papanaki koe nā. Ka kau I puti. Alo, papetai. Maria Malaf, Maria Shuri. Kika pati e nā e whai whekau. Ko hota mata whale taha ko kakato e tau ki nofo a tamai ki o pāta pata. He? Tu gofo mere ki ola. Tu gofo. Te ke makalava he tui tui a ofa kefa. Ka ke pulu ako vae ke sai e ketketi. Hai. Marie! O kuhene tamai ke fungalaurea, whakamalo ato maulawa mai mei. Mei whee ko ana mo wau mei ai. Hamiri toni o weringa toni. Kai ke hama haka mamano. Hama toni. Marie tahine tufa. Matamoana. O pulu eni. Otara ngofua. Ke hao. Whakalang ke kakate pangayo Tominiko. Hai? O whaatu ani. O kuonga maweka te au e more hoku tau ke te koin ko makereta ho hola au o nofo mamao kausi o sio holo peheni. Ko ena ho fo ito o kutu. O whaatu ani. Sister Eva, malo e ofa, mo tokoni. O kia e ki fine mo tu aheni ko mau toki maheni pe. Pa ko ku kainga o ku tau potu ka te au. Tane. Alo, Marie! Makahula? O whalahe atu ka koe? Tahine ko vai ko ula. Kai ka hamea ia e mau e ofa mo Kofiki ke maka e aho koe ni he tahanai o mau puri. Aho ko toa peho mau ahia o mau whare. O whatu. Tomai ai. Tomai ka funiti. Tomai ka funiti.
ni que fue la gente. Sosefo. Malo ngawe lahi ko pulu-pulu na hoa. Mohamo kapati. Tomaya. Loi mohon bailate. Avet mau avet nakakaha. Toma magapo avet kaholeva. Avet kaholeva. Pawe na ilalo, lu ilalo. Malo kulava. Tegi ai. Liga. Kau atu hao foi papanaki ke alo moya ikuti. Ko ilo bega tahine ta ke ni mahalo vale. Ya. Não está indo tal que fracassar fuia. Não tem mere. Nalo vika si lama mais. Mono na via ko. Tolu montakta haya ko mo mere mo hai. Loma. Kawat mo keke. Kamu siok ya ko hayo kala beto pakai kakato. Buat na kata na keke. Itu na kata pa mo siok kala.
Hallelujah. Kai ngā ko tawa umayen ke kong whakaosi e tau kātoa ngai aha ko e ni. Amen. Tau whawhitai, tau to whawhok bea e whawhitai e whamalo ki e eiki. Hallelujah. Whawhitai ki e eiki. Ko kore pe whiafko ni mo wanga le rei pe whiafko ni kai ke resi e tau roto e whiafko ni. Amen. Hallelujah. Tau roto e ke mau whawhitai ma whamalo ki he a Fiona he aha ko ni ta mai. Lava le rei e ngahi kātoanga e ki o aha ko ni ta mai pa kumau au sia ke mata umu e ngā ue o e aha ko ni pa kumau whawhitai e ma whamalo ki he a Fiona. Tau hi oku ke whai he whiafko ni ta mai mau kamata pe mo e a Fiona pa mau toi whaosi pe mo e a Fiona he aha ko ni. Pe ko ia i ta mai he whiafko ni e mau whawhitai e mau fia he aha ko ni ta mai. Tamai ka mau mātuku atu he whiafko ni tuke whoke hahake ki hake. Whoke a hifo, atonga, atoke lau he whiafko ni. Ke whaituna e whoki mai me ai. Ke nau mau pe a lau maari e. O i kātoanga e ahako ni koe fia. Pe kā lere te mau whau ai tamai he ahako ni tamai. Tuku eke no fo ia tāpua ki family o family o Kofiki Hefa he ahako ni tamai. Kai pe he ki hono family hono kotoa pe. Ngā he toko ua whiafko ni na hau me Amerika whiafko ni tamai. Kai pe he whoki he whiafko ni hono tu whiafine tāpua o si mea mai he whiafko ni me uweringa toni eiki. Ko maulo tu eke mau mawai pe mo a Fiona. Ia kalaisi suko alo ka kumau whamo ui. Amen. Tamai mo alo la mari manioni. Amen. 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 Hallelujah. Whawhitai hei ki. Utai pie
Whawhitai, e lau whetā wari nang mautol me ki. Hallelujah. Hey, apa yang kamu tahu loh? Thank you for watching. Kemarin lagi ada